Tak wygląda Simpson KR51/1 z 76 roku po remoncie. Remont robiłem sam, wszystko samemu. Założony cylinder 60 cm, nowy gaźnik, wiadomo, wszystko po regeneracji, tak samo jak i koła. Do tego zapłon elektroniczny Vape'a. No i wszystko to, co trzeba było wymienić, zostało wymienione. Tak wygląda pod siedzeniem. O. No a tak pali maszyna po remoncie. Jak to pokazuje klasyk Karaś, z ostatniego freza spróbujemy. Dobrą ma komprechę, ciężko go się kopie. Ta, ostatni frez. Pali. Z pierwszego freza pali. Jeszcze raz.